In nomine Dei nostri Satanas, Luciferi et Celsi. En el nombre de Satán, Señor de la Tierra, Rey del Mundo, ordeno a las fuerzas de la oscuridad que viertan sobre mí su poder infernal. Abran de par en par las puertas del infierno y salgan del abismo para saludarme como su hermano y amigo. Concededme las indulgencias de las que hablo. He tomado vuestros nombres como míos. Vivo como las bestias del campo, regocijándome en la vida carnal. Favorezco al justo y maldigo lo podrido. Por todos los dioses del Averno, ordeno que todo lo que diga suceda. Avanzad y responded a vuestros nombres, manifestando mis deseos. Oh, escuchad los nombres. Adramelec, Tabasios, Dambala, Moloch, Lilith, Typhon, Cimmeries, Azazel, Belzebú, Baphomet, Set, Loki, Astaroth. In nomine magni Dei nostri Satanas, introibo ad altare Domini Inferi, adjuntorium nostrum in nomine Domini Inferi. Ante el poderoso e inefable príncipe de la oscuridad y en presencia de todos los temidos demonios del pozo y de las personas aquí congregadas, reconozco y confieso mis pasados errores. Renunciando a todas mis anteriores fidelidades, proclamo que Satán, Lucifer, rige en la tierra, y ratifico y renuevo mi promesa de reconocerle y honrarle sin reserva en todas las cosas, solicitando a cambio su múltiple asistencia para realizar con éxito mis esfuerzos y para satisfacer todos mis deseos. Te invoco, hermano mío, para que seas testigo de ello y hagas otro tanto. Domine Satanás, tu conversus vivificabis nos. Ostende nobis, Domine Satanás, potentiam tuam. Domine Satanás, et saudi meum. Dominus inferus vobiscum. Gloria Deo, Domini Inferi, et in terra vita hominibus fortibus. Laudamos te, bendecimus te, adoramus te, glorificamus te. Gracias agimus tibi propter magnam, potentiam tuam. Domine Satanás, Rex Inferus, imperator omnipotens. Suscipe, Domine Satanás, hanc ostiam, quam ego dignu famulus, tuus offeru tibi. Deo mea vivo et vero, pro omnibus circumstantiums, sed et pro omnibus fidelibus famulis tuis. Ut mi et illis proficiat ad felicitatem in hanc vitam. Amen. Offerimus tibi, Domine Satanas, calicem voluptatis camis, ut in conspectu majestatis tuae, pro nostra utilitate et felicitate, placeat tibio. Amen. Ven, oh poderoso Señor de la oscuridad,
y acepta favorablemente este sacrificio que hemos preparado en tu nombre. Incensum nistut ascendat a te, Dominum ferus, et descendat super nos beneficium tuum. Dominus in ferum vobiscum, sursum corda. Gratias agamus, Domino in feru Deo nostro. Vere olignum et justum est, nos tibi semper et ubique gracias agere, Domine, rex in ferus, in merator mundi, omnes et exercitus inferite laudant cum, quibus et nostras voces ut admiti jubeas deprecamur, dicentes. Salve, salve, salve. Dominus Satanas, Deus potentiae, pleni sunt terra et inferi gloria, Hosanna in excelsis. Por lo tanto, yo, poderoso y terrible Señor de la oscuridad, te suplicamos que recibas y aceptes este sacrificio que te ofrecemos en nombre de las personas aquí congregadas, sobre las que tú has impuesto tu marca. Te lo ofrecemos para que nos hagas prósperos de plenitud y nos otorgues la vida bajo tu protección. Te lo ofrecemos también para que pongas de nuestra parte a tus temibles servidores, para que se cumplan todos nuestros deseos y para que nuestros enemigos sean destruidos. Todos unidos te pedimos esta noche que no dejes de ayudarnos en esta particular necesidad. En la unidad de nuestra camaradería satánica, os alabamos y honramos primero a vosotros, Lucifer, estrella matutina, y a Belzebub, señor de la regeneración, Belial, príncipe de la tierra, y ángel de la destrucción, Leviatán, bestia de la revelación, Abadón, ángel de pozo insondable, Asmodeus, demonio de la lujuria. Invocamos a los poderosos nombres de Astaroth, Nergal, Behemoth, Belfegor, Adramelech, Baalberit y de todos aquellos otros sin nombre y sin forma que son los poderosos huéspedes del infierno, y con su ayuda esperamos fortalecer nuestra mente, nuestro cuerpo y nuestra voluntad. Hanc igitur oblationem, servitius nostrae sed et quantae familiae tuae. Quesumus, Domine Satanas, ut placatuas sipias, diesque nostros infelicitate disponas. Et in electorum tuorum ubeas gregere numerario shem ham forash. Ilustre hermano, pedimos una bendición. Y el Señor oscuro enjuagará todas las lágrimas de sus ojos, pues Él me ha dicho, así será. Yo soy Alfa y Omega, el principio y el fin. A aquel que esté sediento, yo le daré en abundancia agua de la fuente de la vida. Oh, infernal Señor, a nosotros, tus fieles hijos, que nos gloriamos en nuestra iniquidad y confiamos en tu ilimitado poder, concédenos que formemos parte de aquellos que tú has elegido. Es siempre a través de ti como nos vienen los dones. La sabiduría, el poder y la riqueza son tuyos, y eres tú quien has de otorgarlos. Renunciando al paraíso de los débiles y de los lentos, depositamos nuestra confianza en ti, el Dios de la carne, y te pedimos que nos permitas satisfacer todos nuestros deseos,
y que nos hagas alcanzarlo todo en la tierra de los vivos. Shemham Forash. Alentados por los preceptos de la tierra y por las inclinaciones de la carne, nos sentimos dispuestos a decir: Padre nuestro que estás en el infierno, santificado sea tu nombre. Venga a nos tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el infierno. Esta noche tomamos lo que es nuestro legítimamente y no penetramos en los caminos del dolor. Condúcenos a la tentación y líbranos de la falsa piedad, pues tuyo es el reino, el poder y la gloria por los siglos de los siglos. Libéranos, oh poderoso Satán, de todos nuestros pasados errores y ofuscaciones. Ahora que hemos emprendido la marcha por el camino de la oscuridad, y que nos hemos consagrado a tu servicio, haz que no nos debilitemos en nuestra resolución, sino que con tu apoyo logremos ser más sabios y más fuertes. Shemham Forash. Sapae Sodimi Du Ibi Ot Noasat Tra Ku Anis Adarukai, Dorepeal, Kaosagi ot faunutas peripesol, ta be liore, Kasareme, ame ipesodi, na, sotaretae afa, ot dalugare, soisope, sotelida, kaosagi tol, doregi, ot tzot, kahisa, esiasakae, el tavi vau. Ot yao de tailata das ubare pa al soba coremefa kahisata elabau lausa ot kuoku kasabe ekanisa ot darebesa kuo asa fetae ar esodi ot beliora ya yal edanasa Sicaleza, bájile, he, yat, y él. Tú, a quien, en mi condición de sacerdote, yo obligo, tanto si lo deseas como si no, a descender a esta hostia, a encarnarte en este pan. Jesús, artesano de supercherías, bandido de homenajes, ladrón de afecto, escucha. Desde el día en que saliste de las complacientes entrañas de una virgen, no has cumplido tus compromisos, has mentido en tus promesas. Siglos enteros han llorado esperándote. Dios fugitivo, Dios mudo, tú debías redimir a los hombres y no has rescatado nada. Tú debías aparecer en tu gloria y duermes. Adelante, miente. Dile al miserable que te invoca. Espera, ten paciencia, sufre. El hospital de las almas te recibirá. Los ángeles te atenderán. El cielo se abre. Impostor, tú sabes muy bien que los ángeles, disgustados por tu inercia, se alejan. Tú debías ser el intercesor de nuestras quejas, el chambelán de nuestros lloros. Tú debías ofrecérselos al Padre y no lo has hecho en lo absoluto. Sin duda porque esta intercesión perturbaba tu sueño de eternidad pía y feliz. Tú has olvidado esa pobreza que predicabas. Vasallo enamorado de los banquetes. Tú has visto plegarse a los débiles bajo la presión de las ganancias. Tú has oído los lamentos de los tímidos atormentados por el hambre. Has visto a las mujeres desventradas por un poco de pan y has dado tu respuesta a través de la cancillería de tus simoníacos, de tus representantes de comercio, de tus papas. Has dado excusas dilatorias, promesas evasivas, curial de sacristía, dios de los negocios, monstruo, cuya inconcebible ferocidad engendra la vida
y se la inflige a los inocentes que tú osas condenar en nombre de no se sabe qué pecado original, a los que osas castigar en virtud de no se sabe qué cláusulas. Sin embargo, querríamos hacerte confesar al fin tus descaradas mentiras, tus crímenes sin espiar. Querríamos dar golpes en tus clavos, apretar tus espinas, hacer que la sangre dolorosa llegue al borde de tus llagas secas. Esto podemos hacerlo, y lo vamos a hacer. Profanador de los grandes vicios, abstinente de las purezas estúpidas, Nazareno maldito, Rey impotente, Dios cobarde, contempla, gran Satán, al símbolo de la carne de quien quería purgar la tierra de placer y de quien, en nombre de la justicia cristiana, ha causado la muerte de millones de nuestros honrosos hermanos. Lanzamos sobre él nuestra maldición y ensuciamos su nombre. ¡Oh, majestad infernal! Condénalo al abismo para que sufra eternamente una angustia infinita. ¡Alcánzale con tu cólera! ¡Oh, príncipe de las tinieblas! Y quebrántalo para que conozca la amplitud de tu cólera. Llama a tus legiones para que observen lo que hacemos en tu nombre. Envía a tus mensajeros para que proclamen esta acción. Y haz que los esbirros cristianos huyan, titubeando, hacia su perdición. Quebrántalos de nuevo, oh Señor de la Luz, para hacer temblar de horror a sus ángeles, a sus querubines y a sus serafines, que se posternarán ante ti y te respetarán tu poder. Haz que se desplomen las puertas del paraíso para vengar la muerte de nuestros antepasados. Desaparece en la nada. Tú, idiota entre los idiotas. Tú, el vil y detestado pretendiente a la majestad de Satán. Desaparece en la nada del cielo vacío, porque no has existido y no existirás jamás. Calis in voluptatis carnis accipiant, et nomen Domini inferi invocabo. Esse calis voluptatis carnis, qui latetiam vitae donat. Accipe calis in voluptatis carnis, in nomine Domini inferi. Placet tibi, Domine Satanas, obsequium servilutis mae, et presta ut sacrificum, quod oculis tuae majestatis indignus obtuli, tibi sil acceptabili, miike et omnibus pro quibus illus obtuli. Ego vos benedictio in nomine magni Dei nostri Satanas. Ave Satanas. La ceremonia ha terminado.